Nyob zoo, ntawm no kuv yog Nyab Foom has tawm nyob huv xeev Michigan tawm tuaj twb tau ntev quas loob los tsis tau tuaj ntsib suab qhov dlawg li lawm hab vim has tas vim busy kawg nkaus li ces tus tsis muaj lub caij lub nyoog yuav tuaj muab xuv xwm hlo li hab. Txawm li caab los xij zoo sab thov txais ib tsoom noog suab qhov dlawg cov mej cov kuv ua ntu quas zug. Hnub no ces kuv rov ho muaj sij hawm ntau ntau thiab kuv rov yuav muab tej nyuag xuv xwm coj lug muab thaam lawv li txhua naj txhua sab peb thaam hab. Ces xuv xwm kuj has tawm nyob rua thoob pib plawv lug nplaj teb ntawm nuav. Mej xob maj maj muaj dlaab tsi mej koom kuv rua yav tom ntej hab. Yog mej maj maj moog lawm no ces kuv yuav muab ib zaaj xuv xwm Moob nyob rua lub teb chaws Los Tsuas coj lug thaam nyob rua ntawm nuav hab os. Ces ua ntej tshaj plawg ntawd ces kuv yuav has cov teb chaws Los Tsuas ntawm tom qab ntawm tag kis ntawm teb chaws Los Tsuas no ces kuv muab qhov nyuag xuv xwm Moob ntawd coj lug muab thaam seb txheej dlaab tsi tshwm sim. Qhov xuv xwm ntawm no kuv has tawm nyob rua Vias Cas Times tawm tuaj moog has tas nyob rua lub kab xuas xa tha ra na xub los yog qhov saib kev noj qab haus kuv nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas tau ceeb toom le nuav tawm tuaj los yog tshaj tawm tuaj moog has tas nyob rua lub teb chaws Los Tsuas cov tuab neeg kws tau kis tus phaj nyaj HIV nyob rua xyoo 2017 ntawd mas kuj coob kawg nkaus le. Yog vim le caag cov phaj nyaj kws HIV ntawd es muaj le coob coob tug kuj tau lug moog volunteer es muaj tsov ntshaav kuaj xwb le 1500 leej ntawd es puab lug moog volunteer saib puab puas muaj tus phaj nyaj HIV ntawd no ces kev soj ntsuam raws le kev kws tsov ntshaav lug moog kuaj ntawd mas feem ntau ntau yog zoo le ntawm nuav. Cov tuab neeg kws tau kis tus phaj nyaj HIV ntawd yog ib feem, feem ib yog has tas cov nas ndlav, txiv ndlav yog cov kws kis tus phaj nyaj HIV ntawd coob. Qhov ob tuaj moog yog cov tuab neeg quas yawg thaam quas yawg, quas puj thaam quas puj los cov nuav yeej sib kis hab. Qhov thib peb moog yeej yog cov tuab neeg txawv teb chaws, yeej muaj mob nyob rua txawv teb chaws lawm tab sis thaum Nplog coj lug moog ua dlej ua num nyob teb chaws Los Tsuas ces puab yeej tsis kuaj ntshaav hlo le, ces puab kuj coj kuj yog kev sib dlawg sib dleeg, ces noj mov ua ke tej ntawd yog tau txais tus phaj nyaj HIV ntawd. Ces nyob rua xyoo 2017 ces yog 0.6 feem pua. Ntawm 0.6 feem pua ces thoob pib plawv ntawm lub teb chaws Los Tsuas ntawd mas cov tuab neeg kws kis ntawd ces feem coob coob yog cov neeg 15 xyoos ti nkaus rua cov 35 xyoos yog muaj tus phaj nyaj HIV. Tab sis ntse tau lawm has tas tus phaj nyaj HIV nuav yuav tsis yog tsawg le ntawm nuav. Cov tej tuaj kuaj xwb nws mas kwv lam ntawm thoob teb chaws Los Tsuas ntawd yuav muaj le 5000 tawm tus tuab neeg tau raug tus mob HIV ntawd lawm ntag. Huas cov tuag no ces tub tuag lawm 1500 tawm leej, tab sis xa tha ra na xu ram has txuas ntxiv tawm tuaj moog has tas ntshe yuav tsis yog npaum le nuav xwb, tsuas muaj ib txha puab yeej muaj mob tab sis puab tsis kam tuaj tso ntshaav kuaj le ces puab cia li tuag los puab cia li mob nyob tom tsev, ces puab yeej tsis qha rua leej twg paub le. Yog has tas yuav tshawb nrhav yuav kuaj taag lub teb chaws Los Tsuas mas yeej suav nub suav mo has tas yuav tsum muaj coob coob tug muaj tug mob le ntawd. Tuab qhov yog le caag lub teb chaws Los Tsuas puab txhais tsis paub txug has tas muaj pes tsawg leej tag tag, vim tas num tswv nyob rua lub teb chaws Los Tsuas tsis muaj ib pob nyaj yuav caw suav dlawg tuaj moog tso ntshaav kuaj le. Ces thaum zoo le nuav ces has le tsis paub tus number tseeb tseeb has tas cov tuab neeg tau raug tus mob HIV sib dlaaj sib dleeg ua nas ndlav ntawd no ces has le muab tsis tau tus number. Ib txha ces puab moog thaam coob coob tug hab moog ua nas ndlav ces thaum puab ntshai ces puab mam le lug moog kuaj ces txhaj paub xwb no na. Ces feem coob coob ces yog cov tsis paub mas yog vim le ntawd es tom ntej nuav seb xyoo 2018 los yog 2019 no saib num tswv puas yuav muaj nyaj txag coj lug moog dlawm tso tej teeb meem ntawd, tas puas muaj lawm no ces maj le dlawm ntxiv no mas. Xov xwm txawm has txuas ntxiv li ntawm nuav nyob rua huv Xiav Khuam mas RFA kuj has tawm li ntawm nuav tawm tuaj moog has tas nyob lub xeev Xiav Khuam txuj kev dlaws tso cov tuab neeg hluas hluas sib yuav ntawd kuj zoo zuj quas zug lawm hab, tab sis yog ib qho nyuaj tshaj plawg nyob rua ntawm Xiav Khuam. Rua Xiav Khuam kuj muaj cov tuab neeg feem tsawg coob heev nyob rua Xiav Khuam, ib feem yeej tsi paub lug Nplog hlo le, txawm yuav muab tej txuj ci qhav ua nam txiv hluas hluas es yuav li caag txhaj le tsi muaj miv nyuas, ntxuv ntxuv thaum yau yau ntawd es tseem yog teenager xwb tub tsi tau muaj hnub nyoog nto 18 xyoo ntawd coj lug moog qhav rua puab kom yuav txawj caiv txawj ua li caag es txhaj le yuav tsi xeeb tub rua huv lub plab ntawd mas yeej qhav nyuaj rua qhov puab yeej tsi paub lug Nplog le hab. Ces nyob rua teb chaws Los Tsuas ntawm Xiav Khuam mas yuav dlaws tso cov nam txiv hluas hluas tsi tau muaj hnub nyoog me tub me ntxhais sib yuav xwb ces ca le xeeb tub ces coob coob li ntawd. Ces tam sim nuav lub teb chaws Los Tsuas puab kuj qha ua ntu quas zug lug, Xiav Khuam kuj dlaws tso tau kho me ntsis kho me ntsis lawm hab. Peb lub hlis twg ces nom tswv kuj yuav tawm tuaj moog rua tom tej zog yaaj sab los npab npab noj ntawd ces kuj tau qha tej txuj ci rua kom tej quas puj quas yawg kws sib yuav hluas hluas es miv nyuas coob coob puv tsev khwv tsi txaus noj txaus haus ntawd kom yuav tsum paub txuj kev caiv, tsi xob sib dlaaj sib dlees txhaj le yuav tsi muaj miv nyuas coob coob heev nyob rua ntawm xeev Xiav Khuam ntawd. Ces tam sim nuav puab pib qha lawm, qhov luj tag ces puab ntshai tsam ntsis cov Moob tsuas ho coob coob tej tom ntej no ces Moob tsuas ho yuav yeej tuab neeg Nplog lawm xwb os. Peb cov Moob tau nov lawm no ces yeej meem yug coob coob na, yog mas txhaj le yuav txeeb tau cov av ntawm koj coj lug nyob hab os. Yeej meem coob coob es nyob qhov twg ces hom qhov ntawd es txhaj muaj av. Coob lawm no ces lub suab coob ntau ntau ces muaj rab peev xwm vote moog tau rua qhov mej nyam hab. Xov xwm kuj has txuas ntxiv li nuav tawm tuaj moog na. Nyob rua ntawm Vias Cas Times kuj has tawm tuaj moog tas lawv le cov tub kws soj ntsuam cov dlej haus nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas muaj 256 lub tuam txhab lis dlej coj moog muag rua tom tej tab laj tom bottles tod. Muaj 20 lub tuam txhab mas yeej tsi tau raug kev tso cai lug ntawm tej nom tej tswv puab ca le nyag muab yuav cov bottles lug ces ntim dlej rua coj moog muag xwb. Muaj 10 lub mas cov dlej ua tau lug yeej tsi huv le ntawm 260 lub ntawd na. Mas ntawm 30 lub tuam txhab ntawm nuav yeej ua tsi huv, nom tswv yuav tau moog tshawb nrhav txhua peb lub hlis twg. Yog lub tuam txhab twg tej dlej nws tsi huv hab tsi raug lawv le kev cai, ces yuav raug muab khu twam zag thib ib, zag thib ob, zag thib peb, ces yuav tau muab kaw hlo le no na. Mas nyob rua huv qhov cov tuam txhab ntawm nuav mas tom vaj tom tsev tom lub npaum li xav ntawd mas cov dlej qav qav nyob puag ncig ntawd ntau kawg nkaus le, yeej ua rua tej dlej ntawd yeej tsi nyog xyov moog muag es ua nab npaum li xub los yog dlej zoo haus no los mas nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas hlo le. Es tam sim nuav nom tswv yuav tsum tau lug moog ua kom tau le ntawm nuav hab. Es yuav tsum tau saib kom nruj nruj, yog tsi saib nruj nruj no ces feej muaj ib txha nws khib lav khib koos le ntawm nuav ces nws feej yuav tsim cov teeb meem le nuav ua ntu quas zug le nuav los mas. Ces nyob teb chaws Los Tsuas mas muaj zoo le ntawd. Xov xwm Vientiane Times kuj has tawm tuaj moog has tas Nyij Pooj tus tuav kev lag kev luam tuaj moog rua ntawm lub teb chaws Los Tsuas mas kuj tau txhawj xeeb txug ntawm lub teb chaws Los Tsuas txuj kev xa tej khoom tawm ntawm lub teb chaws Los Tsuas moog muag rua txawv teb chaws mas yog ib qho txhawj txhawj kawg nkaus vim has tas nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas hov xa khoom mas kis tshaj plawg nyob rua huv ntawm phab pwb Asia, kev xa mas moog lug lug vim number ib, txwm kev tsheb los phem phem heev ces siv sij hawm ntev siv roj ntau. Ces Qhov thib ob tseem yuav txuas mus rau txawv teb chaws xws li nkag mus rau sab Thaib teb hab Nyab Laj teb, ces ib tom nqi ntawm lub teb chaws Nyab Laj ib tom nqi ntawm lub teb chaws Thaib, ces mam li mus txug rau tom lub daj, lub qhov chaw nkoj ntawd, ces tus nqi xa los kim kawg nkaus li, tseem yog xa saum nyob hoom los yeej kim. Ces mas lub teb chaws Los Tsuas ntawd txuj kev ua lag ua luam ces khoom thiaj li yuav kim tshaj li txhua qhov. Lub teb chaws Los Tsuas los tsis muaj tej hav txwv, lub teb chaws Los Tsuas los kuj tsis muaj kev tsheb nqaj kws yuav tsim nyog es yuav mus cob rau txawv teb chaws. Lub teb chaws Los Tsuas mas tseem tshuav ntau yam zoo li ntawm nuav mas yuav li cas es thiaj li xa tau tej khoom kws tsim nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas huv mus muag rau txawv teb chaws kom nws zoo tus nqi. Yog tag kev nqi xa ntawd kim kim li ntawd no ces thaum coj mus muag los yuav tau muag tus nqi kim kim. Ces cov tub neeg tsis tshua yuav heev no los mas, mas txhawj xeeb txuj kev xa tej khoom nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas moog rau txawv teb chaws kawg nkaus li na. Lub teb chaws Los Tsuas puab pib ua txuj kev tsheb nqaj freeway ntawm xeev sab ntawm qaum teb ntawm Npau Kaub ntawd moog rau ntawm sab teb chaws Thaib. Txuj kev freeway ntawd mas yuav ua ntawm lub teb chaws Los Tsuas cob rau ntawm lub teb chaws Suav los Hu Naj ntawd, txhaum plhawv tuaj mus ntawm lub teb chaws Los Tsuas ces cob ntawm teb chaws Los Tsuas ces pib kawg teb chaws Los Tsuas moog rau ntawm sab Thaib teb ces saib Thaib tub pib kag lawm na. Thaib tub pib kag lawm ces Nplog los yuav tsum tau ua Nplog qhov ces Suav ua Nplog Suav qhov tuaj moog ces txuj kev tsheb ntawd yuav mus cob kag rau Bangkok ces tub pib kag hnub no moog lawm lauj. Ces txuj kev tsheb freeway ntawd yuav mus cob kag rau nrag Bangkok, tab sis yuav tsis yog tuaj txuj hov na, puab mus cob rau ib txuj luj luj tsis dlej tsis ze hov xwb ces puab rov tshaab lawm no. Ces yuav nws siv sij hawm sai sai lawm hab. Ces tom ntej no ces cai tsheb hla txho plhawv rau sab qaum teb los nws yuav yooj yooj yim hab txuj kev lag kev luam yuav hla mus rau sab qaum teb los yeej yuav yooj yim kawg nkaus li. Qhov xov xwm txuas ntxiv ntawm no ces qhov xov xwm Hmoob tshwm sim nyob rau huv lub teb chaws Los Tsuas nyob rau ntawm Pham Mub los yog Xiav Khuam na ces kuj muaj cov teeb meem zoo li no tau tshwm sim, muaj ob tug kwv tij kwv npawg tau mus khawb kub. Thaum mus khawb kub ces yawm huv tub lis no kuj tau nkag mus rau lub qhov, nkag mus rau lub qhov ces aav kuj tau dlaug lug ces cov lug muab nws txhub rau huv lub qhov ces ua tsis taug pas. Ces nws tus phooj ywg kuj tau tawm lug thov kev pab cuam nyob rau sab, rau qhov suav dlawg kuj mus coob coob rau qhov ntawd. Thaum suav dlawg mus pab los mus khawb tsis tau vim lub caij ntawd nuav yog lub caij nag tau lug hlub aav tau phom hab nplaum kawg nkaus li ces thaum cov aav mus txhub rua lawm ces suav dlawg kuj khawb tsis yeej hab tau txij khawb tau ces nws tub tsis ua pas lawm. Ces yawg tub lis ntawm nuav txhaj tau tuag, nws yog txuj kev mus nrhav khawb kub, khawb tooj, khawb nyaj, khawb kub tej ntawd coj lug muag seb puas yuav tau kis puav. Ces lub caij nuav tam sim nuav ces suav ua rau suav dlawg kuj ntshai kawg hab os, rau qhov tas txuj kev khawb kub ntawm nuav ces nyag tau nyag khawb puab yeej tsis txheem li na. Ces tam sim nuav mas kuj yog muaj kev pluj kev tuag zoo li nuav tau tshwm sim nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas yog ntawm cov Moob ntag. Cov Moob yog cov kws khawb khawb li nuav ces cov Moob yog cov kws tau raug kev peb sij zoo li ntawm nuav hab kuj nyob ntev ntev kuj muaj ib tug tshwm sim zoo li nuav. Yog tas tsis muaj tej yam tshwm sim zoo li nuav ces yuav tsis muaj qhov suav dlawg ceev faj li, suav dlawg rau fuam khawb li fuam khawb, yeej tsis saib sau taub hau li ces thaum cov aav sau taub hau poob lug ces nti tsis yeej lawm, nyaav tuaj nyaav ces tsuam nyaav tuaj nyaav ces tos nws ces saw aav rau huv ces ua tsis tau pas ces kawg tuag. Peb kuj xa ib lub moo tu sab rua cov kwv tij Moob nyob teb chaws Los Tsuas muaj kev pluj kev tuag zoo li ntawm nuav hab. Muab dab tsi los rau ces ceev faj tau saib tseeb tseeb, safety yog qhov tseem ceeb tshaj plaws os. Qhov txuas ntxiv ntawm nuav qhov xov xwm nyob rua huv Nation kuj tau tawm li nuav, sab ntawm Thaib teb tawm tuaj moog has tas nyob rua huv lub teb chaws Los Tsuas, nyob rua huv lub teb chaws Thaib ntawm 13 tug me nyuam kws tau raug rescue nyob rua huv lub qhov tsua tawm lug kuj tau ua ib lub koob tsheej ncu txug ob tug tuab neeg tau moog rescue es tau tuag lawm, puab tau ua ob lub paj ntoo zoo heev rua ob tug tuag ntawd hab. Lawv mas has tas yog vim muaj puab cov moog rescue puab txhaj tseem muaj txuj sa tseem ua paav le. Tam sim nuav ntawm nuav rua yaav tom ntej mas puab yuav ncu lub txaj lub ntsig muaj txuj nub kws tuag kag le. Ob tug ntawm nuav puab tau siv puab txuj sa lug mus cawm 13 tug tuab neeg nyob rua huv qhov tsua ntawd mas puab tau tuag lawm no. Ib tug yog tuab neeg Thaib, ib tug yog tuab neeg Australia, tau kuj tau pluj tau tuag, es puab kuj tau lug moog ua ob lub doj maib es ua koob tsheej ncu txuj ke tau moog rescue 13 tug tuab neeg ntawm nuav hab puab kuj tau lug moog koom txoos ua ke nyob rua zag nuav, vim chim puab kuj rov qaab nqog tau mov noj tau mov haus tej dlej kws tseem ceeb lawm. Ces ua ib lub koob tsheej zoo le ntawm nuav ncu txuj suab qhov dlawg hab no. Nyob rua ntawm lub teb chaws Philippines tes BBC News los yog nyob rua huv Manila tau has tawm le ntawm nuav tawm tuaj moog has tas nyob rua ntawm lub teb chaws Philippines mas tam sim nuav muaj ib co laib kws caij mus tus coov kaus mom mas puab tsom tuab cov nom tua xwb no na. Tau tsom cov nom tua nkaus nkaus xwb ces nyob rua ntawm teb chaws Philippines kuj muaj plaub tug cov moos tau raug tua lawm. Plaub tug cov moos ntawm nuav mas yog laib caum tua xwb os. Ces ib tug hu Ali Papa nyob rua ntawm lub kheem Pali Pali, muaj 52 xyoo, nwg tau pluj tau tuag lawm, nwg tau raug tua ob phom nyob rua nub mo ntawd. Qhov raug tua ob phom ntawd vim chim thaum nwg tug kav dawb koj kws tsaav tsheb rua nwg tsaav nyob rua peg taub hau, tab sis tug loo cov moos ntawd nyob rua nraag qaab rooj, tab sis ob tug tuab neeg caij ib lub moos tos caum lub tsheb cov moos, tus loo cov moos ntawd caij, ces thaum puab caij tus ti nkaus ti nkaus rua ntawm lub qhov rooj ces puab twb phom tau paag paag rua tug loo cov moos nyob rua nraag qaab rooj nraag. Ces nyob rua lub teb chaws Los Tsuas hab teb chaws Asia mas yog nom lawm mas nom tsis nyob peg taub hau, nom nyob nraag qaab xwb. Ces puab tsom ntsoov ces puab tua no npaag npaag rua ces raug ob phom, coj mus txug rua tom tsev khu mob ces kuj tau tuag lawm na. Ces ca le tuag lawm tau cuaj nub nuav xwb ces cov laib no caum tua cov nom nyob rua huv teb chaws Philippines kuj tau tuag plaub leeg lawm. Tam sim nuav ua rua cov nom nyob rua huv teb chaws Philippines tau txhawj kawg hab ntshai heev, vim has tas yog le caag puab yuav tsom cov nom tua hab puab yeej tsis paub tseeb has tas paab pawg tuab neeg es tsom cov nom tua ntawm nuav yog leej twg. Ces tam sim nuav puab paub lawm os, yuav tsum ua le nuav mas txhaj pauj kua zaub ntsuab tau xwb, rua qhov cov cov moos ntawm nuav yog cov kws lais ngas has tas cov nuav yog laib, cov nuav ua yeeb ua tshuaj ces xav muab dub dub twg tej ces dub twg tej tso tub ceev xwm tuaj ces tuaj tua laib. Ces tam sim nuav laib paub has tas yuav yeej mas yuav tsum yog caum cov nom nuav tua qe qhov muag tua ib tug zuj quas zug xwb. Ces tau cuaj nub taag lug ntawm nuav lub teb chaws Philippines mas puab kuj txhawj kawg nkaus le, muaj plaub tug cov moos kuj tau raug cov laib nuav muab tua ua nws dlov dev kag lawm. Ces tam sim nuav puab kuj pauj kua zaub ntsuab ib tug zuj quas zug na. Cas peb maj taug lw moog ntxiv saib tom ntej no yuav leej twg yog tug yuav tuag rua yaav tom ntej hab no na. Xov xwm kuj has txuas ntxiv le ntawm nuav nyob rua Kaus Lim Qaab Teb, ces Kaus Lim Qaab Teb ces xov xwm kuj has tawm le ntawm nuav has tas Kaus Lim tus nais phoo hab Amelikas ib tug nais phoo kuj tau moog tuav ntawm Npab Npas Mus Cun Con nyob rua ntawm thaaj chaw kws ib txwm tau sib ntsib ntawm cov teb ntawd, ob tug tau lug moog sib tham txug txuj ke has tas Kaus Lim Qaum Teb muaj cov pab thaas Amelikas thaum tsuv rog nyob rua xyoo 1950 txug ncua 1953, tshuav ntau ntau phaav lub mas tug pab thaas tsis tau tau coj lug moog log rua lub teb chaws Amelikas. Tam sim nuav nyob rua ntawm Kaus Lim Qaum Teb puab kuj muaj ib co pab thaas puab kuj tsis tau qha tseeb meej has tas yog pes tsawg leej pes tsawg tug, tab sis yuav muab cob rua yog nais phoo es yuav Amelikas es yuav xaa rov qaab lug moog coj cov pab thaas ntawd coj lug log rua lub teb chaws Amelikas, tab sis yuav muab xaa lug rua ntawm Hawaii es mam le muab coj lug moog ua coj los mus kuaj tsheb tus pab txhais ntawd belong rau leej twg, yog DNA ntawd na, nws puab mam tshawb nrhav seb yog leej twg tus twg no ces puab mam xaav rov los mus rau lub family ntawd no na. Thiab tam sim nuav puab kuj tsis tau qha tseeb meej cov hnub puav tom ntej no saib tej xuv xwm rua yuav has li cas ntxiv tuaj mog has tas cov pab txhais ntawd muaj pes tsawg tus pab txhais hab yog leej twg le tus twg no peb mam li rov qab ntaus lwm mus ntxiv saib yuav muaj tej yam no tsis tshwm sim ntxiv hab. Xov xwm kuv has txuas ntxiv li ntawm nuav nyob rua Israel hab Palestine los cas Hamas ntawd mas yeej tsis muaj kev sib hum xeeb le tau le txij le thaum lub 6 hli ntuj lug rua tam sim nuav xwb. Ces txuj kev puab tso cov khaib rua sau es muab cov roj ntim rua cov nyuam kej tej ntawd es tawg ces cov roj av ntawd tau ya lug kub toj roob hauv pes kub vaj kub tsev mas muaj kev pem sij ntau heev ces rua ua rua Israel no tau tua, xuv nyob hoo mus tua hab tau kaw txuj kev nyob rua sab qab teb kws moog rua huv ntawm Palestine. Tam sim nuav ces cov Hamas ntawd tseem hlawv ob lub foob pob tuaj moog rua ntawm Israel. Israel txhaj le yuav tsum tau muab cov nyoob hoom F-16 ntawm nuav tau mus tua rua thaj chaw kws muaj cov missile tau ya ntawd tuaj tej ua nwg ob tug tuab neeg cov Hamas cov Palestine ntawd tau dlov txev kag rua daim chaw hab kuj muaj qhov tus raug mob tab sis xub xwm kuj tsis tau has npau le caag tawm tuaj. Rua lub caij nyoog nuav ces tam sim nuav ces Egypt yuav los ua tus caub phaj coj ob pab pawg tuab neeg nuav coj los sib tham kom sib hum xeeb txuj kev ib tug ua ib qho tawm tuaj le nuav es yuav tsis muaj nub xaus mas ntshe tom ntej nuav yuav dhau los ua tej tsuv rog luj heev. Mas Egypt yuav ua tug tsis tau mej koob nyob rau nruab nrab es yuav coj ob tug coj los ceg lav caj. Yog ib qho kws hum xeeb rua kom yuav muaj nyob rua ntawm lub teb chaws Palestine, ntawm teb chaws Israel hab Palestine kom muaj chaw sib hum xeeb npaum rau yav tom ntej. Ces nyob rua Pakistan los kuj muaj cov teeb meem phem heev tau tshwm sim na. Nyob rua Pakistan ces nyob rua ntawm Malistan muaj ib lub nplaum kuj tau tawg yaj muaj ceem kawg nkaus rua qhov cov laib tau tuaj cuab cawm lub nplaum ntawd tom qaab ntawm cov tuab neeg kws tau tuaj moog nrhav suab nrhav npe kws yuav moog xaiv nom xaiv tswv es tuab neeg tuaj moog koom txoos coob coob noog cov tuab neeg yuav rha lug ua nom ua tswv, ces kuj muaj lub nplaum kuj tau tawg tawm tuaj moog kuj raug li 85 leej tuaj tau plum tuag 100 tawm leej kuj tau raug mob. Yog ib zag kws txaus ntshai kawg nkaus tus yawm kws tab tom tuaj nrhav suab yog Npa U Kisatha ntawd los kuj tau tuag kag lawm hab. Kuj Kisatha ntawd nyob ntawm lub xeev, muaj ntau ntau lub nroog, muaj ntau ntau lub nroog nyob rua huv, cov nroog luj na nyob rua huv mas puab kuj txhawj txhawj kawg nkaus le. Yog le tam sim nuav nyob rua huv Pakistan nom tswv kuj tau yuav tsum tau muab cov tub ceev xwm tej thab ham coj moog rua ntawm tej nroog luj luj kws tiv thaiv xws le has tas yuav muaj cov tuaj nrhav suab ntawd yuav tsum tau tuaj tiv thaiv ntau thaj chaw hab tau tuaj moog tshawb kom muaj qhov safety no los mas. Tsis ua le ntawd no ces cov nplaum ntawm nuav tawg tuaj moog ces yuav raug puab cov kws tab tom los campaign lauj, cov kws tab tom tuaj moog noog puab tej lug khav theb yuav lug mus rha ua nom ua tswv ntawd na. Ces xuv xwm kuj tau has ua ntu quas zug le ntawd. Tam sim no txhawj xeeb kawg nkaus nyob rua Pakistan mas yeej tsis tau muaj ib pab pawg tug lug leeg txug tej xwm txheej kws tau tshwm sim le. Nom tswv nyob rua Pakistan los kuj tsis paub has tas pab pawg tuab neeg ntawd yog leej twg tus twg es thiaj li yuav tsim tau cov teeb meem zoo le ntawd. Has le pheej yuav muaj teeb meem ua ntu quas zug le hov hab no na. Kuj yog nyuaj sab kawg nkaus hab no na. Ces Pakistan mas yeej yog muaj kev ntxhov sab ntau ntau kawg le. Nyob rau Afghanistan yog tau rau lub hlis taag lug lawm no ces kev kws soj ntsuam nyob rau lub koom haum kws UNAMA ntawd tau ceeb toom le nuav tawm tuaj moog has tas tau rau lub hlis es xyoo 2018 lub ntawm nuav no ces kev pluj kev tuag nyob rua ntawm Afghanistan es raug phom hab sib ntaus sib tua ua ntu quas su lug no ces rau lub hlis no xwb kev pluj kev tuag yog 1700 tawm leej, ua cas raug mob yog raug mob li 3500 tawm leej. Yog has tas lawv li txuj kev kws tau cog lus li lub koom haum UNESCO no tau ceeb toom tuaj moog es 12 tog tau no ces dab ca es tub tau ntseg tsis sib ntaus sib tua lawm lub caij nyoog ntawd tub tsis muaj leej twg tau raug mos txwv raug nplaum tuag. Yog ua li ntawd no ces kuj yog muaj tsib kev noj qab nyob zoo hab. Es xaav kom lub teb chaws Afghanistan cov Taliban lug moog ruam cov nom tswv hab cov ISIS los yog cov Islamic nyob rua huv Afghanistan ntawd yuav tsum tau lug moog has kom sib hu xeeb. Tsis li ntawd tes txuj kev pluj kev tuag tsuas yog pheej muaj pluj muaj tuag xwb, tuab paab tuab pawg tuab neeg has tuab yaam lus has kawm tuab yaam ntawv naav cov no tej dlai na tab hab xwb los kuj suav dlawg kuj tseem naav tuab cov ris tsho hab xwb na, tuab paab tuab pawg tuab neeg xwb sib txeeb aav sib txeeb nom sib txeeb tswv no xwb ces tsim nyog yuav tau rov qaab lug moog ces lab cas kuj hu hu xeeb es tsis txhob sib ntaus sib tua zoo li ntawd nuav. Qhov xov xwm kws txuas ntxiv li nuav tawm tuaj nyob rua teb chaws Iran, mas BBC News kuj has tawm tuaj moog has tas Iran mas laj mej pej xeem tam sim nuav txhawj xeeb rua qhov tas nyaj txag los poob ntau heev, nyaj txag tsawg kawg nkaus li lawm. Tej laj tej kaam tej khoom nyob rua lub teb chaws Iran ntawd los kuj poob zuj quas zug, tsis muaj laj tsis muaj kaam ua li. Lus Rouhani yog ib tug kws qaug qeb tsis tawv hab tsis ua tsis tau lawv li lub sab xaav. Yog li ntawd ces nyob rua huv Iran mas tam sim nuav laj mej pej xeem cov nroog luj luj laj mej pej xeem mas yeej tsis txaus sab rua Rouhani txuj kev coj. Nws qaug qeb, nws tsis muaj zug, nws tsis muaj rab peev xwm, nws tawv tsis tau no mas tam sim nuav ces cov nuav yog cov teeb meem nyob rua lub teb chaws Iran na. Ces Iran kuj muaj teeb meem ua ntu quas su li hab os. Thov txim lauj, ces yuav mus qhuav qab luaj li. Xov xwm kws has li ntawm nuav tawm tuaj nyob rua Haiti ces kuj muaj cov tuab neeg tau los sawv tawm tsaam tus Prime Minister nyob rua huv lub teb chaws Haiti ntawd ua ntu quas zug vim txhij has tas nws tau nce se rua cov roj aav nyob rua huv lub teb chaws Haiti ces cov roj aav ntawd tau ncig heev. Ces laj mej pej xeem kuj tsis txaus sab txuj kev nce nqe li ntawd ces laj mej pej xeem thiaj li yuav tsum tau los sawv tawm tsaam, sawv tawm tsaam, sawv tawm tsaam ces tom qaab ntawd tuab neeg sawv tawm tsaam coob heev lawm lauj no ces nws kuj thev tsis tau lawm. Thaum nws thev tsis tau ces nws kuj tau lav tawm lawm na. Nws tau pab kaj has tas nws lav tawm, nws tsis ua Prime Minister lawm hab. No ces kuj yog ib qho kws zoo kawg nkaus li. Zoo rua cov tuab neeg sawv tawm tsaam, lub suab pej xeem mas muaj zug kawg nkaus li os. Tau lub suab pej xeem txeem tau coob leej ntau tug tau qw li no tawm tuaj, ces haib puab tsis ntshai tuag li lawm ces kawg nyoog xwb tej nom tej tswv na, tsis nyoog yeej tsis taag li no los mas. Xov xwm has txuas ntxiv li ntawm nuav ntawm tawm tuaj na, nyob kev ncaws pob raj maab World Cup ces mej yeej puv paub tas tav taag nyob rua hnub Sunday lawm, peb ib txha ces kuj saib qhov muag nruj quas nreeg li, ib txha los kuj tsis pum hab ib txha kuj tsis nyam saib ncaws npas hab no ces xyoo nuav kev ncaws pob raj maab nyob rua lub teb chaws Russia World Cup ntawd no ces kuj tav puas los lawm. Leej twg yeej nuav, lub teb chaws Faab Kis yog lub teb chaws muaj yeej yog plaub qhov rooj tuaj ob lug ntawm Croatia. Croatia mas kuj yog ib paab kws zoo kawg nkaus li tab sis puab kuj pab mais tej luas nkaag ib lub lawm ces luas ca le ncaws ces ca muaj zug ces ca tua zoo kawg nkaus li lawm. Ces Faab Kis kuj tau noj plaub pab tus tuaj ob pab tus. Ces Faab Kis kuj yog zag thib ob kws tau World Cup nkaag mus rua lub teb chaws Faab Kis. Tam sim nuav nyob rua lub teb chaws Faab Kis mas Faab Kis qw ib mos ib mos, ib nub ib nub, haus cawv ib nub ib nub, mas tshuab ke ib nub ib nub, nyem ke ib nub ib nub mas lom zem kawg nkaus nyob rua nwg lub teb chaws Faab Kis. Vim thov tom qaab kws puab pum hab paub has tas ua yuav Faab Kis yeej lawm no ces Faab Kis zoo sab tshaj plawg mas kuj pab Fab Kis zoo sab hab. Peb cov Hmoob nyob Fab Kis teb mej los yeej zoo sab, peb nyob Amelikas teb los peb yeej zoo sab, tau yam nkaus li. Yog li ntawd pab nrug mej zoo sab, kws mej paab pawg tau yeej lawm. Xov xwm has txug ntxiv, hnub no Donald Trump hab Putin ob tug tub kuj tau sib ntsib tham txug tej kev phooj kev ywg, ib txwm yeej tau npaj sab tseg caj lawm has tas yuav lug moog sib tham nyob rau hnub no. Tej xov xwm has tawm nyob rau Fox News tawm tuaj mog has tas nyob rau ntawm Donald Trump hab Putin ob tug kuj lug sib tham txug cov teeb meem has txug ntawm Ukraine es Crimea lub teb chaws Russia tau tuaj moog caij tsuj hab txug ntawm tej teeb meem ntawm lub teb chaws Russia, lub teb chaws Syria, cov tsuv rog nyob rau ntawm Syria ntawd kom dlaws sib hum xeeb hab txug ntawm kev phooj kev ywg ntawm lub teb chaws Amelikas hab lub teb chaws Russia ntawm txuj kev kws loo mab tib puag thaum 1995 lug es has tas yuav tsis xob ua foob pob yaa moog dleb dleb li cov nuclear ntawd na, es ua cov pov yaa moog ze xwb no, tab sis Russia feem tsis tsu tseg, feem yuav ua nuclear hab tseem continue ua li ntawm no. Tham txug tej ntawd hab tham txug txuj kev nyag suab rua Donald Trump ntawd mas kuv tub quas si tes tub lub caij nyoog ob tug sib tham kuj moog rua qhov zoo kawg nkaus hab sib sawv ntev kawg li. Seb tom qaab nuav mas tsis tau tau paub has tas txuj kev cog lug hab txuj kev sib hum xeeb ntawd nwg moog zoo npaum li cas. Rau qhov kuv muab qhov xov xwm no no ntxuv ntxub li ces puab kuj tsis tau coj lug moog summarize pes tsawg, ces kuv tsis tau tau paub has tas yog li cas. Yog tes yawg Putin kuj tau muab ib lub pob raj maab ua khoom khuam rua yawg President Donald Trump. Lub pob raj maab nyob ntawm no yog lub ncaws nyob rua huv World Cup na, ces has li muab ua khoom plig rua yawg Donald Trump thaum caij nyoog kws ob tug lug muab press conference. Ces hnub nuav kuv Nyiaj Foom no has tawm nyob xeev Michigan tawm tuaj xov xwm ces rua muaj li ntawm no xwb. Es kuv mam li sib ntsib mam sib pum dlua nrug mej rua lwm naj lwm zag hab os. Es cov tswv suab mej tuaj lawm los rua hov tuav lub sij hawm moog es kuv nyob ntawm no koom mej suav qhov dlaag hab tso lub sij hawm rua suav dlawg na.